Pini arni ne chinilo. Pini arni ne chinilo. Lamthe ador, lamthe anam ko-ansi keso ma, lapen ko-ansi ardi kedo ma. Pini arni anke ne chini pamelo. Labangso alamthe ajoine pen monit monit chelangselet thek, labangso alamthe ajoine pen monit monit chinghon thek. Lam kaningje nangji aphar do-o, lasi kaiketa nangli lam kaningje chere tu. Kepachobei alam nangli ningje deri, nangli kepachobei alam ke thepharo le ningjedet pusita nangphan nangkekroidun atum ave. Ahokpet alam ningje non, ahokpet alam kaningje nangli, ethe alam kaningje anta monit atum karju nangphan kaike aning ingsamji, lapen kaike nangphan monit atum nangriji. Athe lam kaningje nangji aron atang lake nangli ta chini, neli ta chini. Koso angdeng, koso ahutsi, kopi alamthesi ningje nangji ma, lake nanglitum ta chini pamelo. Lasi anut kaprek aphan puji sita, anut kaprek aphan nangning thiji sita, aphrangsi nangli nangli methang aphan chemathatha. Athe monit aning angthin kithi lake hala mekoichet aso asonlo. Mekoichet aso akaprek aphan thorthe aphrang, kaike aphrang, amethang aso aphan chechodet atike akaprek ason aphan thor un-e lapen kai thekthe. Lasi ening kithi ta lasonlo, bang aphan pupe aphrang emethangsi kehingno ong munak titi. Anut kaprek amonit nangliphan nangkachongthui, anut kaprek amonit nangliphan nangkachobei, lake nangli masap nangningje po-oiri, lapen masap ta nangli mathatapri. Athe labangso apirthe along ke bang nangchongthui ta kenangsot, lapen bang nangkepachobei ta kenangsot, nangkepachiru ta akenangsot, lapen ninghonduk nangkepi ta akenangsot. Lasi la ninghonduk nangkepi lapen ephan nangkachongthui nangkachobei amonit atum aphan ning aklong pen nangli diya tu. Athe monit akai along ke masap kachongthui longchetche pulotangte ekai chelar thekthe, masap chiruchetche pulotangte ekai paphrangdun thekthe. Lasi halabangso amonit atum aphan ta nangli choro tu. Nangli kopine alamthe pen nangning ke-oi do pulotangte nangli halaso arni chiru ingtungpikji. Lasi nangli kachiru kangtung adhut chiru non un-an lapen nangmekri do-an ta chepabu thai non. Athe labangso amekri nangli kepabu nangji akenangsotlo. Lapen pabu-et non, lapen pabu-et ra nangli mekri aphan chepakreng khrang non. Kali pulotangte labangso amekri jongsi nangli pabube ingtonkok pulotangte mo aphi anta labangso amekri nangklobompo. Pirthe along nangli lason amonit atum along pen chere tu. Komatne amonit ke biji pikji, lapen komatne amonit ke angthin thepikji. Lasi biji pik amonit pulotangte alang aning hang alingsi nangphan nangchomathapo, lapen alang aning kehang aling ahutsi nangphan nangchingkipo. Lapen angthin thepik amonit pulotangte nangli ajat le chothan ta nang-arjujelo, lapen nangli ajat le pu ta kroikrelo. Halabangso amonit ke amethang aphan ansi kaiketa chematha chotpo. Keklem nangji ko-an akesung ma, kethandun lok kejoi-o. Monit aphan keklem nangji ke ko-an akesung ma, kethandun lok kejoi-o. Bonsitame amethang aphan mate amethang angdeng jongsi nanglelo putangte, kejoi ke akam ta ko-ansi kesung ma lapen ko-ansi keduk ma, lake chechinipo. Bonsitame bang bang kachethan sarpalamthe do, bang areng ditmechet pu alam lahenlo. Bang aphan kaningjedun kejoipik an, lapen amethang keklemji aphan ke ko-an ne kesung, amethang angdeng tanglo tangte chechinipo. Kedamji atum padam nang, kedamji atum padam nang, nangli khangdun deri, athe halabangso amonit aning kematha ke kaiketa sining angsong tahaipo, kaiketa angsong angdengsi kematha tahaipo. Lasi nangli khangdun nangne, lapen nangli ajat ta pudunri, mo arnisi alang methangsi chechinipo. Athe angsong ke adim ave, lapen angsong ke tovar ave, lake nangli chini pamelo. Ahok, laso pirthe along anuttin amonit ta amethang ale aphan ansi chelangchot titik. Amethang ale jongsi plenglo tangte, aning kehang ason jongsi choklo tangte, ajat ason ta akenangsot ave pusi matha rong titik. Lasi nangli sitame masap chere chot tu, laso apirthe nonke lasonsi nangmantanglo.